اللہ کو بنایا انسان، ہم اپنی وطن کو آزاد کریں گے، ہے ارمان۔ روہنگیا بھائیو۔ Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí añí uggwá onorar bái aijja RRI TV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi. Aijja 14 tarík, 6 mac, 2025. Aijjar Ingila Arkanor bútore beca beci military torfóttu Mog bagire uottú pelin loi hámla gorí din bodin Ingila Mog ókkol maredde iínor babute. Ar yar baade kissú Ingila Bangladecor ar kissú oinno bidecor hóbor loiyóre onorar muúntu hoiyúm buli acá gorír. Foóila sátor modde ziín niki Arkanor bútore military torfóttu Mog bagir uore din bodin hámla gorí aiyér. Ar yar baade ziín niki Mog bagi ókkol asé de asé, ítara yó din bodin military loiyóre mukabela gorár modde asé de yiánoré zana zar. Ar yar baade Fattorikilla Caukte Pauktor modde din bodin Ingila military re Mog bagi hámla goredde yiánolla buliyóre uottú pelin loiyóre military ókkole beca beci Ingila Mog bagir gáñthi sai saiyóre uottú Ingila bum ókkol féladde yiánor modde Mog bagir gáñthi kissú luksan ói zargói de yiánoré Mogor midiyattú lekédde yiáno zana giyé. Ar beca beci Ingila uottún zodi military ye beca diyar hámla gorédde ói tákileyó Mog bagir gáñthi ókkolor modde ar Ingila Mog bagi kessú Ingila kessú olfo thaimor modde Mog bagi ókkolottún nizor decor modde góla goi foribó buli hoiyóre kessú Mogor midiya ókkole Ingila makiga gorédde yiánoré lot fazadde dahá giyé. Ar Ingila military torfóttun hotá hoibar ezazot asé de uggwá Soso Thing buli hoiyóre uggwá, zibá uggwá Mogor midiya, ódde military Borma midiya, íbar torfóttu hoódde military hoódde íba norom no, íba asé mojbut. Ar Ingila ziín niki Mog ókkol ar ziín niki Arkanor bútore hókumot gorédde asé, híinoré añárar torfóttun lassa diyé de ítara keñça saf gorédde, kintu añára Borma koum ókkolor torfóttun añára ítarattún Arkan hoódde yiánoré saf goijjá ódde ói tákileyó, yar baade añára Mog loiyóre larái goríbolla buliyóre furafur añára ham cúru goijjúm. En hoiyé de yiánoré yó zana giyé. Ar military torfóttun ítara aró hoódde, ziín niki tuáñra Arkanor bútore kobza gorí decóre oinno dhilla rul ókkol ziín niki banódde asó, iín honóttot ói no fare. Age zingilla rul ókkol accíl Arkanor dhimokresir modde, é thaimor rul loiyóre añárar torfóttu hókumot gorí muúmikká zaiyum. En hoiyóre Bormar military ókkole beca diyar Mog bagire dómki ókkol diyé de yiánoré zana giyé. Ar Ingila Mog bagir torfóttu Ingila Arkanor bútore Mogor Ingila Tueme Naingor kitab ókkol Ingila iskulor modde dibolla buliyóre beca beci kucíc gorédde. Ar ítara hodún gormenti ar Ingila hókumot noói baade yó, ar ítara é decóitta noói baade, ítara terrorist ói baade, aijja zodi Mogor Tueme Naingor kitab Ingila sóbi di baade, ar Ingila ziín niki kitab ókkol bair gorédde, iín zasé duplicate fonná, ar iínor modde kissú Mog ókkole ziín niki history ókkol leikké de, iín furafur gollot. Ar Ingila Mog bagiye kitab bair goijjé de fonná ibáre honóttor modde Ruáingga fuainde nodóribolla buliyóre Ingila kissú scientist ókkole Ingila lekói kitab lekói aiyé Ingila elan goijjé de yiánoré yó zana giyé. Ar ziín niki Ingila Bormar bála bála Ingila eskulor mastor ókkol, ziín niki Ingila Poiya Rimu ar Ingila Poiya Ci, zetará Bormis language ore beca beci paillan goríyore ziín niki clear gorí buzí fare de ítarar torfóttun, zedún niki Ingila Ruáinggar youth student ókkol asé de asé ítarare, ar Mog bagir kitab zibá Ingila Bangladecor modde yó dile dit fare, ar Ingila Bormar modde no foribólla buliyóre Ingila aros goijjé de yiánoré yó dahá giyé. Ar Ingila din bodin Ingila ziín niki Mog ókkole, Mog bagi ókkole Arkanor bútore din bodin Ingila Busidong Mondur modde ar Ingila fottí din foijjonto ratiya tará gór ókkol sek gorí sek gorí, ar Ingila thiañ foicá morotfuain harot asé, harot golér, ar Ingila morotfuain ókkol loizar gór, ar Ingila maiyafuain diya foribó. Eén hoiyóre zodi tará beca diya dómki ókkol farar modde ar Ingila dedde yiánoré yó zana giyé. Ar Ingila ziín niki Ciyang ókkol kissú Mog bagir torfóttu torfóttun íngilla ziyán néki Busidong, Puñeli, íngilla asé de asé, fara asé, éçe ekkán Mog farar modé kessú Mog ókkol íngilla, ziín néki Mog bagiye íngilla sózonoré duwá maiyafua tin, sairgúa zasé íngilla Mogor, ar íngilla fuain, ar ítara zasé íngilla 10 bossá tablet ókkol íngilla oinno decór modé foóñsaibálla búliyoré tará loizadde é thaimor modé Mog bagir hátor modé dóra háiye dé, yíanoré yó zanaiyé. Ar ítarar torfóttun becadi ar íngilla Bangladecór modé manúic ókkol asé dé, yíanor modé ítara foóñsai der, ar ítara Bangladecór modé agagura seflai gorér. Kintu thiañ foicá ókkol ítara becadi ar besakina goré dé, yíanoré yó Arkanor hálot becá-becí nazuk dé, yíanolla bóli kessú báiyain dé añárar hañsé ferecani zahir goijjé. Ar Mondu ziyán néki íngilla Kúthaháli, ziyán néki Baluháli asé, yíanor modé din bodin íngilla becadi ar Mog bagi ókkolé íngilla Arkanor bútore ar becá-becí hórtal ókkol goríbolla búliyoré ar ziyán néki íngilla ekkán mosjid, mosjid yíanoré íngilla raik ókkoloré báñgi felaibálla búliyoré órdhal diya giyé hoódde yíanoré yó zanaiyé. Ar íngilla becadi ar íngilla tarár torfóttun íngilla Ruáingar fara ókkolor modé tará íngilla zaga ókkol ar íngilla tará addhá ókkol lodde yíano zanaiyé. Ar íngilla tará Ruma íngilla háli farar modé, háli zagar modé no táke dé yíanolla bóli Ruáinga táke dé farar modé góliyoré tará íngilla solasol gorédde yíanoré yó lot faiyé. Ar íngilla becadi ar íngilla tará Ruáingar farar modé íngilla honó uggúa maincé hámla no goríbo dé yíanolla bóli ratiya Mog bagi ókkol kessú íngilla Ruáingar farar modé zaiyóre sáralor goiddé yíanoré yó farattún uggúa báiye añárar hañsé riport goijjé dé yíanoré yó zana giyé. Aró becá-becí íngilla taajub lage dé íngilla Mog bagi ókkolé íngilla ratiya din bodin íngilla nicá ókkol háiyoré musúlmanor maiyafuain morotfuaindóre din bodin íngilla gair koumi íngilla Bangali lumi kolá di hoiyóre ziín néki dhaker ar íngilla kessú Ruáingaye becadi ar íngilla dhaker dé yíanolla bóli taráre becá-becí inkar gorédde daházar. Ar Mog bagi loiyóre militari torfóttun din bodin hámla ókkol gorí aiyédde yíanor modé becá-becí kessú militari ókkolé Mog bagi ókkolóttu kessú luksan gorédde yíanoré yó zanai giyé. Ar yar bade Bangladecór modé ziín néki íngilla kessú kemor hálot becá-becí hóraf. Ar yar bade ziín néki íngilla Baluháli ziyán néki íngilla Camp 7 asé, yíanor modé yó din bodin íngilla mazi, hed mazi ókkolé, mazi ókkolé, ar íngilla becá-becí oinno oinno organizationor nam ókkol daháiyoré becadi ar íngilla tarár torfóttun becadi ar íngilla Ruáinga ziín néki íngilla manúic ókkol aiccé dé zetará mozulum ar ítararé gór ókkol loiyóre ar íngilla oinno zonoré nizor górgán ar zonoré íngilla hénd mazi tará oinno dhilla bol dahái baade kintu hénd mazi ókkolé besakina gorí felaiyé ar ze gór, zaró górgán ítararé nodiyóre ar íngilla becadi ar íngilla tará íngilla besakina gorí felaiyé dé yíanoré yó lot fazar. Ar íngilla tará femilittú hoódde añárar femili, aññí añár gór, aññí górgán maiggírar hoódde thiañ edún diya foribó, zodi thiañ nodódde ói tákile íngilla ze mani oinno zonoré besi felaiyum. Ar zaró gór taróttun thiañ 2 lak thiañ magonor zoriya becadi ar íngilla tará hénd mazi ín íngilla bol dahái baade oinno zonoré de feledde yíanoré yó zanai giyé. Ar becá-becí íngilla afsús lage dé kiyólla hoilé ziyán néki Uncifarang uggúa Hámida maiyafua, Hámidar zamair nam óiye dé Moloi Rahámotullah, ar Hámida hoóde maiyafua ibáye íngilla becadi ar kessú uggúa organizationor torfé fuattún íngilla becadi ar kessú tará loiyóre sábbak goijjé, ar sábbak goijjé dé kessú íngilla Bangla thiañ 50,000 thiañ foijjonto dabi daba goijjé, ar íbaye íngilla thiañgún maiggér ar íbaré duniyaittún fúrai felaiyé dé yíanoré yó hóbor faa giyé dé taró femili membor ekzone añárar hañsé riport goijjé. Ar íngilla zibá néki mari félaiyé, ar í fua íbar nam óiye dé Abdur Rahman, bafor nam óiye dé Zafor Alom, ar ítara óiye dé Mondur Nolboinnar, ar ítara táke dé ehón Unsifara B block, B1 blockor mazé táke buli hoiyóre íngilla uggúa family member e hoiyé dé. Yar bade zibá néki íngilla New Yorkor Swedenor mazé uggúa táke dé íngilla Bormar embassy loiyóre, becade ar íngilla Borma íba loiyóre, Bormar hókumot loiyóre, military miolain loiyóre, ar íbaye hotábattára Swedenor zibá Prime Minister hotá hoibár ezazot asé dé íbar dormiyanor mazé, tará duní decór dormiyanor mazé hotábattára hoiyé dé ére Ruáingar hók Ruáingare diya foribó, ar Ruáingare ar íngilla mani loi za foribó, ar íngilla Ruáingare repatriation tuáñrattú gorá foribó, ar Bangladecór Bangladecór rifuzi kemor mazé Ruáingga ókkol din bodin íngila mamela hóraf ói aiyér de yíanoré Bormar hókumotor torfóttun kobul gorá foribó buli hoiyóre Suidenor zibá Prime Minister hotá hoibar ezazot asé de hókumotor zibá asé, ibár torfóttun íngila militherire zuab diyé de yíanoré yó zanai giyé. Ar muúmikká ziyán niki íngila Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahime ziyán niki ICC zimma loiyóre muúmikká adai goríbo de ar hókumot goríbo de ér bútore. Ar Malaysiar hókumotor Prime Minister torfóttun, Anwar Ibrahimor torfóttun Bormar repatriation hámaha gorá za foribó, ar zodi nogoré de ói tákile muúmikká ICC torfóttun íngila Bormar Min Aung Hlaingoré dóriyoré ICC r mazé kes goríyoré íbaré furafur sáza diya foribó buli hoiyóre íbar torfóttun zibá Prime Minister Anwar Ibrahim asé íbaré zuab diyé de yíanoré clear goijjé. Aró Bormar hókumot Min Aung Hlaing hoódde ziín niki Ruáingga, íin añára Ruáingga decóitta noó, íin óilde Bangali Lumiyó, ítara íngila Bangladecóttun aiyóre Bormar mazé táikke de hodún íngila tará nizeré nizera Ruáingga ókkol dabi gorédde, eén hoiyóre zuab diyé de yíanoré yó zanai giyé. Aró íbar torfóttun hoódde ítara Bangali noóile ítara Arkanottún, ítara decóttun wafes Bangladecór mazé giyé de yíanolla buliyóre ítara decór mazé ítara giyé goi buli hoiyóre Bormar Min Aung Hlainge íngila zibá Suidenor Prime Minister hotá hoibar ezazot asé de íbaré zuab diyé de yíantu zanai giyé. Ar íbaye hoódde ziín niki Ruáinggar fuain ókkol, youth ókkol, ar ítara lekáfora goríte, ar íngila tará Borma fonná foijjé né náki Bangala fonná foijjé yíanoré clear goijjé ar Bormar Min Aung Hlainge zuab diyé de ítara Bormar decór mazé ai baade ítara táikkil, kintu ítara elóm cíkké de íngila Bormar language zibá Bormis asé íbaré ítara cíki faijjé buli hoiyóre íbaré zuab diyé. Ar yar baade zibá niki íngila Prime Minister Anwar Ibrahim Malaysiar hókumotor torfóttun hoódde, íngila Ruáingga Bangladecór mazé repatriation gorédde, yíanor mazé becá-becí Mog bagi ókkolóre Bormar hókumote mani nolor. Mog bagi ókkolé mani nolore Ruáinggar hókumotoré, Ruáinggaré repatriation hon torika loiyóre gorá zaibou. Ar íngila Bormar zibá niki Min Aung Hlaing asé, ítaré ICC tuliyóre zetodin foijjonto sáza di no fare, etodin foijjonto Ruáingga Arkanor bútore wafes firi zaite tarálla becá-becí muckil óibo de yíano sáf gorí clear goijjé. Aró uggúa family tarár ziín niki íngila gór ókkol besi félaiyé, hédmazi ókkolé ítararé fulicor hátor modé gereftar óiye buli hoiyóre íngila uggúa midiyaye.